знаковый праздник. Сегодня день рождения великого сына татарского народа Габдуллы Тукая. И сегодня же весь мир отмечает праздник День родного языка. Вот сегодня горожане и Татарский общественный центр города Семея пришли вот к этому монументу отметить день рождения и услышать стихи и песни на слова великого поэта. С самого детства нам знакомы сказки Шурале, Суанаса, такие стихи Айтали Кубаляк, прям бала. Мы гордимся именем нашего великого поэта. Габдулла Тукай 100 лет назад, когда все татары говорили на татарском языке, вот Туганты стихотворение сочинил, и любовь к родному языку, о том, что надо на нем разговаривать. Давайте поэтому стремиться к этому. Тырышып, Тугантыны білерге, Тугантыны сөйлешерге, байрам белән Габдулла Тукайның туган көнен. Bu bayramga bag'ishlab bir necha jırlab beramiz sizga. Arılaşım, ömür boyu ağzıdan alışık taşım, aşık veren mağduriyet rüyası. Kuşların bir neşe mağaralara, şıkırdı mağdur ağalarda. Aşıksalar paralaşıp dağları, şirkin tıktım kayda anaları. Ты устал быть серьезным и мудрым, потому что влюбился туда. Роскошным букетом эта девушка кроткой цветов. Без любви не бывает поэта, без поэта любовь не живет. И возлюбленный сосредоточен от плодовых весной тебя. Поднимает любимая очи, чтобы краткой взглянуть на тебя. Громко споем, да? Чтоб в Казани услышали. Эй. Громче. Умница. Qarıdan yorğanı yapılğan, jir yasa şaflı yakıb atılğan, unutırmaz yıkılan kışları ötmişe, kıbladan kışlar kaydım gitmişe. Unutırmaz yıkılan kışları ötmişe, kıbladan kışlar kaydım gitmişe. Күшләсәң, син бик батырсың, ашулансаң, җәһәннәм кузгартырсың.
Бик иркәләп исәр җир йөзеңдә, катыртып булгасын диңгездә. Көтү төсле болытларны куасың, теләсәң кайсы якларга бурасың. Йөрәкләсәң исән дә исән, тузан кар туздырып юллар кисәң. Йөрәкле син исәр җир әйдә ис. Син башка юк, Худайдан башка һич. Татар еліне бұл Ғабдулла Тоқай сондай ұлы жазушы ретінде келеді. Қалай қазақтарға Абай, солай татарларға Ғабдулла Тоқай. Екеуі Абай Құнанбаев пен Ғабдулла Тоқай бір уақытта өмір сүрген, бір уақытта жазған. Бүгін бұл ұлы адамның туған күні, қазақ халқы атынан туған күнімен құттықтаймыз. Екі елдің достығы мәңгі болсын. You're